Membru Parlamentu Nasionál husu atu hadi'a sistema pagamentu bainhira sidadaun sira trata dokumentus. Tersa-feira ne'e, Deputadu Natalino dos Santos hateten, polítika governu nian bainhira sidadaun sira trata dokumentu ofisiál ruma, hanesan billete identidade, kartaun eleitorál no seluk tan, tenke selu hodi kontribui ba Estadu. Tanba ne'e governu tenke kria kondisaun no fasilita di'ak liután, inklui hadi'a sistema sira iha Diresaun Nasionál Notariadu. Ministériu Justisa atu foti. Ha'u iha nia planu. Depende ba polítika governu nian, haree katak será que nesesáriu ona para populasaun sira atu bele kontribui ba Estadu. Ida-ne'e parte ida nu'udar sidadaun, kontribuisaun ba dezenvolvimentu. Agora ita haree MID ne'e, se MID ne'e bele. Mas agora problema mak ne'e, ha'u-nia kestaun ne'e bele selu. Maibé governu tenke kria kondisoens, fasilita, ema ne'e mai dehan se selu, mai ohin, ohin la to'o 5 menit, 10 menit. Pokoknya buat hotu lancar, bele kontribui uitoan ba Estadu, porque Estadu ne'e harii husi povu, i povu tenke kontribui ba dezenvolvimentu, ne'e ka lae? Agora mak ne'e bele, maibé Ministériu Justisa tenke hadi'a nia sistema ba trata bee ne'e, nia, por ezemplu, nia halo buat ida be sistema online, se nia preenxe tiha hotu, nia bá to'o notariadu, hatudu de'it, print sai ona. Bele selu para fasilita, ka lae? Kemudahan, porque ita agora atu tama ba ASEAN, ita atu ba ne'ebá ne'e, buat ne'e serve kompetitiva. Ora ema urus dokumentu sira mak hein to'o semana ida, semana rua, ne'e problema boot. Entaun, se karik governu introdús medida sira-ne'e, mak ne'e tenke ita-nia profisionalizmu sira-ne'e servisu iha notariadu ka iha Ministériu Justisa tenke profisionál i atendimentu ida lalais i justu para depois bele, depois ita bele. Tanba tuir observasaun membru PN katak, sistema pagamentu iha notariadu fraku no tenke hadi'a. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.